Bir kasqır tamaq izdep kele jatıp, kuruulu tırgan kaqpanğa tüsüp qalat. Olay jılqınıp, bulay jılqınıp, zorğa qutılat. Qaşıp bara jatqanda, onu aŋşılar bayqap qalıp, soñınan tıra quat. Kasqır sasqalaqtap, bir eginjige kelip, jayın aytat. Qaytseŋ de meni qutqar, jaqsılığıŋdı eş umıtpaspın. Meni qabıŋa salıp, jasıra tır deydi. Kasqırdıŋ müşkül halin körgen eginji, onu qabına salıp, arqalap jüre bered. Keşikpey, mıltıq kılıştarın jarqıldatıp, aŋşılarda jeted. Qaşıp bara jatqan kasqırdı körmediŋ be? Dep suraydı aŋşılar. Ә, жаңа бір қасқыр анау шоқыдан асып кетті. Тезірек ұстаңдар, дейді егінші. Аңшылар ұзаған соң егінші қаптың аузын ашып, қасқырға жөніңе бар, кейін маған бір жақсылық етерсің, дейді. Қасқыр қуанып секіріп шығып, егіншіге мен сені жеймін, қарныма аш деп тап береді. Егінші байқұс сасқалақтап, ей қасқыр, мұның қалай, мен сені өлімнен құтқардым ғой, жақсылыққа жамандық етем екен. Олай болса, төрелігін біреуден сұрайық. Қайсымыздікі жөн екен, дейді. Екеуі керісіп тұрғанда, бір жақтан қаңғалақтап түлкі келеді. Бұлар түлкіге оқиғаның бәрін айтып береді. Түлкі, жоқ сөзді айтпаңдар, менен басқа біреу естісе күліп жүрер. Дорбаға үлкен қасқыр сыйды дегенге нанбаймын, барып тұрған өтірік дейді. Қасқыр мен егінші бұл рас деп керісіп қоймайды. Түлкі қасқырға қапқа кіріп көрсетпесең, сенбеймін дейді. Қасқыр оны сендірмекші болып қапқа кіргенде, түлкі егіншіге байла қаптың аузын, енді қимылдайдың кезің келді. Күзде егінді қалай орып жүрсің? Қане, көрсетші маған дейді. Егінші құралын алып, қасқырды ұра бастайды. Біраздан соң түлкі егіншіге қаптың аузын аш дейді. Сонда қасқыр алды-артына қарамай зыта жөнеледі. Артынан түлкі көптен бері тапқан бір әдісім ет деп сақ-сақ етіп күліпті. Сөйтіп егінші байғыз түлкінің айласымен ажалдан құтылыпты.